Inuushow aallakaatitsisoq isiinnaarluarisi. Ullumikkut tassa oqaloqatissaa timersortartuuvo angut. Inuit gamesortarpoq. 1 foot haikikkimi, 2 foot haikikkimilu rekorderarpoq. Ila pissangana. Back. Kanian. Stiff. Stefan, Stiffy. Stiff. Tissarlaat tapaammi Stefan. Tapaammi Stiff. Tissa. Saa pingasingammarammat Stiff. Tissa. Ja, så musik inuuneri eqqasaatissaan qana uppit. Ajungilaanga. Tissami. Imat ajortut taasinnaanginnak ajungilak. Tässä nalungalitsiisaarlu inuit gamesortartutit timersortutit. Timersornaun illi inuun qanu inikkutigisoq. Nitoruissuuvuq. Silettorpungal alaannaavillungu timersulaaginnaavittuul. Taa silettoramal timersulerpungu. Qanu pingaartitigisarpu timersornis. Pingaartittaqaaga ila uaatihotertuuma taa sungiusimangaag timersoq tuaannernissaq. Taasol timersoq qallaangileraangam simauniuqqajaalertaq. Tassuna ааllaamanerit. Ааllaamanerit takkukiartupallattar sukkasuuruissuo. Qanu taa iloqatigisut misiisarpi. Aqqussisarpungaam treeneraangat ааllaamasarattaa tassami mitsin sukataaqqusarettaaruissuarlut taatis assoruissuareeraan inakiannertoruissuakattaartiu. Tää on miso ila rekorderarput. Rekortiligavi qanaqqaamapi. Orusnassuigissaanginerlu. Sooneli munnikkiartornaa tamaaseqqaamaak tukeriarneril tamaas. 2 footim ataaseerpaa tukeriagissaa ataaseerl. Tukerujoruissuarlugu. Taa os ajorninginaaruissuarnik ilimasunnikungilang 2 footim rekortiliiniarlung 1 foot taamaallaat sungiusaruissuaasikkalernikuugakku. Taa 1 footim rekortiliil pissanganikuunam aatsaa pingajussaan tukeriarluueqqorpaa. Tukitsiaannas attulaagin. Nikilaagin. Taamaalilaaginna. Tilaalaaginnarl. No, tää on ila 2 foot haikikkimi. 2 meter. Qassimaa. Innafor. Tää var 1 foot timi. 2 meter 76. 2 meter 76. Grønlandsk officiel rekord. Ja. Tässä ila så nikuikkaan una. Bukkipper. Ja isin bukkipper. Tukeradoo immaapqilaa potissa. Ila. Ja. Tää on ila rekordsi. Eqqasaatissaan angusaruissua. So. Inuuninnimi angusaqarusinner. Illeqanu initutigiva. Ilinni qanu initutigiva. Taamaappo. Tissamingallariaqqikkusukkaan angusaqaqqaartoqartariaqassuami. Angusaqartoqanngikkaan asultassan inissisimmaffim ataatsim ningaannartussaa. Taa so what's the point at this seminar? Ja. Isuma. Ja seal. Ima luunni so angusaqarusukkaangavit. So motivationerisarpiit. Ima luunni so eqqasaatigisarpiit.
mikininniiqanupit tarnikuunera so uapeoriartoramsakkortulaami taa soorl oqaatisakkortu uannua torneqarnikuupput taa paniga motivatiuneruissuartarpara taa tapersorsortittamaasa taa kisia os immin unammineruissuusarpun Ja. Tän amperuartorn eqqariartuusoq. Inuusuttuunermi ilinneqanuinnikkuwa. naalangilaatissaminaalangilаарtoruissuunikuun meerarsiaanikuugama ukium affai taamat taa ataatee iluam takusinnaanai asanninnermil amigaataqarlunga taatanningaa taasoorta qoqqorluortarnikuun det har ikke været en ret god opvækst, siger sovenelim nuannersortaqar. Nasal. Mannakkumeqanappit. Ajuqutiqan. Naa tissamila. So tamam isumakkeerfigereernikuuak taaval soorl iparaannerlugit so paariinnaavinniarukkit soorloqartarl heija nuimikillung taamaatippunga maannakkull taamatukiоqarningallangortinneqarsinnaanatillu taasoo tassa so eqqarsarnerl so tassaniiginnaavissaaga ila so aliasussutigisariaqanngilakkaluunniimaannakkut taa unnakkalaalungaatigut soorlu angeqqaarsiaqarner so eqqaalaarpat anaanitut isigisallut taa uanaanarsiitoqqarnikuuik meeraallungali so annersinnikuungilaanga taasoorl kisiannaveertarnikuugaang soornalimuhaama spaasinarpo naalangilaartoruissuunikuugam taa naveertarpaan kisia aqqusaarnerusarnikuugaanga taa anaanavittut isigisaasoorl ua inungoama taa silattoqqaateqartarpuu inuitamatta taa silattoqqaatigak anaanagiluumi lisaaneertamaat taasoorl totalt dårlig start på livet eller kisia os ullumantikillu nuannaarutiginnartarpara eqqaamasaqarfiigakku taamannak taa naanarsiai tissa anaanaraara taamat Nah, kaya sini imatong anistinikuugut illasiutit artikalas ulah nah siullipialerpit illipiareerpit tama qassimaayuna ka'ayurulo oqimaarulo puhaman 14. februar 2022 ikkussima Facebook-kimat. Tässä profiilbilledet. Der Greenland's strongest to meet this plakadaagavit. Plakadaanaa qanueqqaamasarfiuta. No, det med den så. Qanueqqaamasarfiga. So aallartiliivittugut ukua tungujortuningaanniit takusinnaallugit inupassuit. Taasa uasungiusimaannaaluaat so publikummilik inuipingua taan publikummeqartuaannaatta taatis piok ornillugum ullutaan itsinngortussaq 90 kiloni itsinngortussaq ornillugu pissangavit immang illat uasungiusimaannarpaasa inupassuisiginnaarti kaasunaaf pissangaruloorniartunga so aatsaat misi aatissami aatsaa misiliigama Facebook-kikkut unammisittisoqaraang ataasiarlungaangikkun marloria ilaanikuullung Greenland strongest team angunniuttun angukkama
Der skal sige meget unasakkortunak bare umimmat. Qassimatun 180 kilo sissuaq qitim ileriarnammal singerni annersiuittorsuullu tassan ta entrée taamat atilik qallunaa pallamiuq ta taassum kreemia atortikkamiuk singerninnut så muskelvarmarisissuugami taasunaasakkortorulertortosivitsungit allaanginnam singernerikuallattas uha ta ullutaanaam qiterluusakkama qitinnut tanikkamiuaama aallartingilaartugut ka uningaveerullun qitee ajungaammat kissangaammat taksi iluaqutigeruissuarpaataangri Der er misiga pujonat. Peqataansiullerpaaterinngorpun. Unammisun oqinnersaallunga, oqinnerpaarpaallunga. Qasuyaannerinnan ayugaagun. Tässä 18. juni Inuusuttuunermi 2022 Nunaata Facebookin. Kanavan inungammalaqaqqaaman qarsiit. Seqqaamavaa ullaassik sisammissaan anni atassami anniaruissuaannaleqqasoq unnuaqeqqanul anniaannaleqami taa naan atas anaanarsiagi tersaariarlugu ammukaapaatigut 2 centimeterimiugunerpaasivoq ammarsimasoq taa so angerlartippaatigut arlaansoqaqqissap maangeqqinissuusi taa angerlarittaa uaqasoruissuarama assut taa anaanarsiam saakkami ajun qasuguisinilaarnia arlaansoqassap itersarumaaqpatsig ajungulam sinilerpunga soruluanni itersarterisa Stiffi niviarsiaqqama taatangorputit taaso uasulisinnattugusallung iterama so salloqittaaviungakkaluap taamat akisariaqarlugu uffalqaangiuteruissuareertilloqittaavi tappava taa ingikkama så 15 minut halv time i sissua taamat issiaruju eqqorsaannaavi så ammukassanerlung så Facebook-kimikkusseqqaassaan so sussaangana luluqqalluusussanerlunga tupaqqangaarama taa attorluning soalussam saaka ammukassanginnavit joo aatsaatissan uffariarlung ammukarpung taa saanam iserl ineeqqamuisaama innangas tamaas isigaak aatassami sulimaannakkum isigaakka taa Pani takoqqaarak nassuigassaangilarluumi sigissus sakkortungaarmat pilluarnangaarmat hei op kekkaak 2 meter 76 Der er under april 2021. Så var det Inuit Games. Så allan timarsuuteqaraaluarpo. Kultuuringinnatsu. Tassami. Imatununaallartikkami. Kammassuaqaam aam inuipinguataartarnikumik aqqaluartaar abilsin. Taan inuipinguataarajorulornikuumi taa ualuipiuulin kisim so kikkafferal piamiksit tamakkunun kisim kikkafferal
taaqqaluartaaso aperiuaannarlun treenerialeraangama ilaaniaria taauanaameertuaan ukiumarluusissui taamat naameertarpara taa sulertupinerput saqqarlerni ilivitoq eqqaan taaraatiufiala taanit ilivitoqaq taakaniit eqqaani takutitsilet inuipinguataan aperim ilaaniarnersum angerikku ta ilaunga 2010 tissin takutitsivugut ta takutitserieratta qanormaana takutitsererl pileritsaasakkaluaama kisia sool pupaasennermunaasiit soqutiinaversaaruyuuginnar so nuannarisak kisim aalluterujuuginnarlugi ta apersuinnaavim naggataati angerakku ilaavunga taatissangaanniil ilaajuaannalerpunga taakisiasoorl maa ukiut marl 2012 maallartippaa inuipinguataat ta ukiumarlut soorl ilaasortaananga nuannariinnarluu so taakaniittarlunga ta 2014 sungiusaaso sukannikuugaluartis Bent Jacobsen nu tigerulortarnikuugamitigu aantalu Andreas Johansen tunemmillertingua ta spintiup sukataaqquulornikuugamitigu taa pinti sungiusaraangamitigu naalliutsittarlu tatasittaartarlut uyalugut kittorangajaavittarlugit so qianissartikilluu sungiusaasinnaallunikaa eqqarsartarnikuun haua unittileqpaa inuipinguataavakaatiis taam sukataartitaatialun soor isumalorulortarlunga taaksia attatiinnarpara nuannersigaluttuinnarpiintisukammat taa angusakka anner aatassami ullut 14 iluinnaan tukettaanik 20 centimeterim kullaramik taatas ilaasortangoriarl 2015 kiimmeqataaqqaarpung taa amilaataan kiimmerluni soorlu nummiinga unummiuti taa ilaarfimni allami unummisut so unummeqatisit aam taperserser tarpasit soorl illissunnu taanqanuitta illit nuannertoruissuu soorl alla ikiorsinnaallunalunai soorl nuanneruloortam timersuutiallat imaakayunnerusaami uakakkannerussaanga tamakkunin taa soorl ikiorus imaassinnaas ikiorusukkaluaraat kisia so kakkannerusukkaanni ikiussangila atassamiila taamannak taa soorl uaittimersuutitsin taan atassami atunginnatsigu taa soorl arlaat so asiliumataguul warnfuutsim kukkuutittukinngitsoorluu taauaa ornissinnaauksiunnersooriartortit qanorperiaruit iluarnerunerso so soqutaangil sumiugaluullarualluunni tassun tapersersoqatiginna one foot hiking imaluni 2 foot hiking 2 foot hiking anamilluni naannernerpaasartor soorlano soorl unammigaangas kiiammerlusi imaluni treenerlusi unammigaangas nuannernerpaasartamisigissус kiem pissangaatassami pissanganernerpaasaam taasoorl treeneraangat nalungit nalunajorpar sumut killissapajаарnerlu takisia kiiamallaruyussuusaam taasoorl nuki allit aam takkuttarput pissanganer nukiaam takkuttarput taasoorl kiimmingilaataa puullaasaruyussuaama taa
one food Jim 2 meters is sal tressissuaq Inuusuttuunermi imminoqimaagirulorlu taakisia unammersuarnitsin 2 meter 70 tukingiluatsiaannerpar oqimaali neriinermut ajorpo kiko ikke Tämä narisin niin mä marannoppaat nariseqqaraat. no Sunne mä marannoppaat narisin. amnaatim kortilitiliai kaarilerlugit riisilerlugit amnaati eqqaassangikkaan anaanarsiam savasuppiliai ka nerisorsuul nuakuungayappung taakeqqaassangikkaan ataatam spagaatiliai ka Tämä sortini nibilersuut taarnakkat. apeqqutaaqanuinnersung tussutanno apeqqutaaqanuinnersung sool sykeeqqajaavisseruma so immin fokuseerfigeqqissaarniarum motivational speechin tularnaartarpu taa sool trainernerp aallartinneraan ta pissittorsuuga nisa taa sool trainerner aallartilerneraan sool rock rappikuissuit soqanga rappit iktidea gang skyt tamakkuungitsit sool Ice Cube pikuissuit tamakkukuissuit usornaartarpakka Tämä on mitä anguniassa. Anguniakkat tulliattuqarlukkat sunaara. apau puungeqarnerpaanissara aantal aadisuo ukiukingus puungeqarnerpaat toqqiaunga taa ukiumanna aanta puungeqarnerpaat toqqiaavoq taa soorl immitsin unammillerterigitta taa so unammerulortarat taassut taa ukiumanna kiimnaammassis oqarfiikku aappaagu uatiussuara taa so marluullut maannak marluullut peqariaatta taa soorl aappassaa qarasam pulaqqissaarluni ua pissavaatullia qanorso unammina sakkortutserulorluni soorl rekordtiligama spiumassusa appaasanikuuvoq so piumanerpaasara angugakku taakisia imminoqarfiinikuunaga taan anguukkuaapportulissaanga tamakkuninga so immin taamatoqarfiinikuunginnama taa rekordtiligama angusassaa angugakku so piumassusaanakkaasi taa soorl nukkassarnakisim ingerlatilereluarlugu taa kiamaannakkut aaviikeeqa aatissami aaviikeem aatsaataam angusarsaartigiamuun No, kisa am ila aktiviteetsartaarta. Aktiviteetsartana oqaasaqarfilaarsanna. pissangavang Alaskannertut takulissaanut Nalluaralunneqangattuusunnerlunga. so one food two food til atorneqarnerusaqamik soorl fiansønik inuipingua taapilluuriklaam takkuppat one food two food assorunnerlunni taa soorl os atorneqarpiarna ajortoq uippas taaneqqarsaatigerujoorut Alaskan hiking Ja. Tässä. No. Misilarput. Tuumun ma Ja, nog een ngasa der var Alaskan hiking
Op. Kreutzmann Inuusuttuunermi. Uanti paarasinnaarut uanilu. Okay. Uaniluarinerusoq fuukini. Taasoor una inississimassuutunuani. Tama. Una uaniitsinnagu uanissaaq. Tukeriilerukku. Panilleriar. Tukeriaanis. Voi. Oi! Taasoor tukkuit. Panangsinissaangikkuku. Ujarsinnaa. Okay. Okay da. Maanai 80 centimeter. Metering af jæk. Metering af jæk. Ja. Tuli maattarpuut uaniittukeriartissut. Unaangittu una. Okay. Okay. Kafiassa. Tuli saapu. Nää kasiwa. Pisau takkan itla sama kaila. Okay. Takkan ngetakli. Bersih. Halo, kaangiralu. Yes. Suli. Op. Ma 1 meter 13. Og så aliikkutassimaq vai? Ja, 13. Takkan itlarearlugu ila. Immin kummunassaamilaawat. Yes. Kære kisipatakum. Saagatta. 2 meter og 4. Lauma. Adan. No, kaya na wasa. Basta snack. Kuyanak. Ano, bisit Inuushow minganik. Oi, kuyanak so. Ja, pakatas na, namatagas na. Luksus. Ja. Nammatrakta kuyaye. Yay! Saski kangin am patsunna sanna anyo. Kuyanak, kuyanak.